Lamsogo haino hai naitong nai takhuk tei bukhuk songno chwng tinini video o nailainai je Kokborok short film channel ni bisingo top 10 channel no twiwi obo wngkha 2026 bisi jorao Kokborok short film ni bising bo channel top 10 no select khaijak kha, hwnkha hwnkhe ang je select khai tongmani obono nirok chajakya tongkha hwnkhe nirok comment khai sai mano, hwnkhe bo channel nirok karjagwi tongmani nuk, hwnkha hwnkhe bo channel bwswk subscribe tongkho, obono nirok comment khai sai hor mano. Hwnkha hwnkhe phaidi ang je select khaimano nirok nai naidi, je subscribe ni bisingtwino ang select khai tobokha, hwnkha hwnkhe phaidi chwng tabok nailainai serial wise. Top 10 number o tongo nainaidi DD Picture hinwi, abo wngkha subscribe 65.9K subscriber. Khe next o tongo top 9, o top 9 o tongo Moinama Entertainment, abo wngkha 67.7K subscribers. Hwnkhe next o tongnai hwnkhe abo wngkha top 8. O top 8 o tongo Tongthothok Short Film, abo wngkha 71.5K subscriber. Hwnkhe next o nailaiphinai top 7. Hwnkhe top 7 o tongo chini short film channel G Series 2.0, abo wngkha 72.3K subscriber. Next o tongphinai top 6. O top 6 o tongo Horjolai Short Film Production, 85.4K subscribers. Hwnkhe next top 5 o tongo Da Shankar Reloaded, 108K subscribers. Hwnkhe tabok top 4 o tongnai KSM Production, Kokborok Short Movie, 323K subscribers. Hwnkhe tabok chwng nailainai top 3. Top 3 o tongo chini Abir Debbarma, 499K subscribers. Hwnkhe chwng tabok finally sai manlaisinai top 2. Top 2 o tongo Maimita Music, 551K subscribers. Hwnkhe tabok chwng last top 1 no twiwi chwng sai manlaisinai. Bo channel Kokborok short film ni bisingo top 1. Hwnkhe top 1 o tongo chini Kokborok short film, abo wngkha 573K subscribers. Hwnkha khe ang je o channel subscriber ni bisingtwi select khai tongmani nirok chajak kha hwnkhe like khaidi, share khaidi tei ani o channel no subscribe khai tongridi. Jotono hambai naitongmani bagwi.